Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Daaih ganh yie Ziouv gorngv, mbuo sai-gorx yie njaaux meih mbuo lorz mienh, hnangv meih mbuo mingh lorz mbiauh nor, ninh mbuo liemh zeih guangc hungh ganh Ziouv mingh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo zuqc guangc nzengc baamh gen baeng mbuo nyei jauv, ganh Yesu mingh lorz dingh laaih mienh daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu duqv njoux. Ziouv Yesu buangv jienv tin-dorngh, jiex baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Hnyouv siex lorz duqv nyanc, jangx ngaatc nyei mienh mingh lorz Ziouv duqv hopv. Ziouv nyei eix oix bun dauh dauh haih duqv goiv hnyouv, maiv zuqc dingc zuiz duqv njoux. Naaiv ganh yie Ziouv gorngv, mbuo sai-gorx yie njaaux meih mbuo lorz mienh, hnangv meih mbuo mingh lorz mbiauh nor, ninh mbuo liemh zeih guangc hungh ganh Ziouv mingh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo zuqc guangc nzengc baamh gen baeng mbuo nyei jauv, ganh Yesu mingh lorz dingh laaih mienh daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu duqv njoux. Ziouv Yesu buangv jienv tin-dorngh, jiex baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Ziouv Yesu ganh gorngv, daaih ganh yie zuotc yie zoux kuv fienx gong, zuqc siev maengc yaac siev zinh nyaanh caux siev hmuangv doic, zoux haengh zoux zuqc kuv fienx. Ziouv Yesu buangv jienv tin-dorngh, jiex baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Lungh ndiev mienh camv haic, maiv duqv haih jiex Yesu nyei kuv fienx. Nzauh heix zaih haih bietv ziangh hoc, dongh naaiv ganh mingh zoux haengh douh zuqc kuv fienx. Nzauh heix zaih haih bietv ziangh hoc, dongh naaiv ganh mingh zoux haengh douh zuqc kuv fienx. Haaix dauh oix gan Ziouv ndaamv jienv ninh nyei ziepc nzaangc, jaax gan jienv Ziouv Yesu mingh. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Hnoi-hnoi ndaamv jienv yie nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Haaix dauh hnangv oix jouh ganh nyei maengc, Ziouv zungv buangh ninh nyei ziangh maengc. Mv baac haaix dauh weic Ziouv buangh maengc, Ziouv jouh duqv ninh ganh nyei maengc. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Hnoi-hnoi ndaamv jienv yie nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Maiv gunv duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv, mv baac maiv haih tengx njoux maengc. Se gorngv siou ga'naaiv yiem tin-dorngh, za'gengh yietc liuz haaix waaic. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Hnoi-hnoi ndaamv jienv yie nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Haaix dauh nyei Ziouv caux Ziouv nyei waac, Ziouv Yesu Ziouv nyei wuov dauh. Haaix dauh maaih nyei zipv Ziouv nyei waac, Ziouv yaac a'hneiv zipv wuov dauh. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Hnoi-hnoi ndaamv jienv yie nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Yie oix gan Ziouv Yesu mingh gauh longx, maiv gunv dorh yie mingh haaix yaac mingh. Baamh gen maaih njien-youh se dangh baav hnangv, yie gauh qiemx zuqc yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh zeix mbuo weic taaih ninh ganh hnangv, ninh hnamv baamh mienh a'hneiv haic mbuo. Ganh Ziouv Yesu ninh orn mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh zoux bun yie buangh eix. Maiv gunv maaih sic yiem yie yangh nyei jauv, maiv gunv buangh zuqc kouv naanc you caux, yie maiv gamh nziex weic Ziouv caux yie yiem, dorh yie yienc yie mingh taux dorngx mingh. Njoux Ziouv siou kouv siou nyaiv weic yie mbuo, laengz sieqv bun ziangh nouh cuotv taux zuiz. A'hneiv weic yie duqv caux Ziouv dieh kouv, ndongc haaix kouv Ziouv yaac caux yie yiem. Yie buangv hnyouv oix gan Njoux Ziouv Yesu, buangh zuqc kouv naanc yaac maiv gamh nziex. Buangh kouv hnyouv mun ndongc haaix yaac laengz diex, weic zuqc maaih Singx Lingh orn yie hnyouv. Maiv gunv ndongc haaix im yaac laengz hopv nyei, weic zuqc nqa'haav baengh orn buangh nzengc. Diex mun maiv gunv zuqc kouv fai zuqc daic, maaih hnoi duqv taux tin-dorngh njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv bun yie mbuo haih yiem naaiv juangc jienv fu-sux Ziouv. Hnangv diuh nzung gorngv nor, maaih haaix nyungc buangh zuqc kouv fai buangh zuqc haaix nyungc, yie mbuo nyei hnyouv se oix haih gengh hnangv diuh nzung gorngv nor, oix laengz gan jienv Ziouv, mv gunv oix zuqc buangh zuqc haaix nyungc. Ninh hiuv duqv hnangv nor, taux da'faanh geh zuqc buangh zuqc nyungc ziangh hoc, yie mbuo ganh geh mv baac hiuv duqv gorngv yiem Ziouv Singx Lingh hnangv haih bun yie mbuo haih maaih daamv, haih ei jienv hnangv diuh nzung gorngv nor hnangv nor zoux. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv yietc siev ganh nyei maengc zuqc siouc kouv weic yie mbuo. Yie mbuo gengh oix hnangv nor, haih gan jienv hnangv nor gorngv. Laengz zingh haic Ziouv Yesu bun yie mbuo yietc zungv maaih norm ziangh hoc yiem yie mbuo maengc haih gan sienx Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh haic Ziouv weic dorh yie mbuo nyei maengc ih hnoi, dorh yie mbuo maengc yietc liuz yiem norm baamh gen. Nqa'haav hingv yie mbuo yaac haih fih hnangv nyei duqv mangc taux yiem tin-dorngh caux meih yietc liuz nyei yiem wuov. Laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo yiem naaiv ih zanc bun yie mbuo haih gan jienv Ziouv mingh zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc camv nyei mienh mv gaengh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo maaih buonc hnangv nor zoux. Zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daic, maiv jaax-zinh nyei fai, jiem nyanc fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei jiex daaih maiv jaax-zinh nyei fai, jiem caux nyanc dongh meih maiv cai, dorh duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom mueiz, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengc, bieqc daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Ih hnoi oc, Janx nyei waac gorngv The Question Jesus Asked, Part 8. Yesu naaic nyei waac benx da'betv ginc oc. Janx nyei waac gorngv, What does it profit a man to gain the whole world and forfeit his soul? Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Yesu naaic nyei waac hnangv nor, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Se gorngv oc, mbuo duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc maengc, zuqc mietc oc, naaic mbuo duqv nyei naaic maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Maako Sou da'betv zaang 34 mingh taux 38. Mark chapter 8, verse 34 to 38. Maako Sou da'betv zaang 34 yiemc mingh taux 38 yiemc oc. Mbuo buatc Ging-Sou nor mbuo juangc jienv doqc oc. Yie doqc mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou. Maako Sou da'betv zaang 34 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu ziouc heuc zuangx mienh caux ninh nyei sai-gorx mbuo daaih zunv yaac mbuox ninh mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie yaac weic kuv fienx guangc yie nyei maengc, wuov dauh ziouc njoux ninh nyei maengc. 36 yiemc oc, ih hnoi ninh naaic nyei waac se dongh naaiv, Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Yiem naaiv doic orqv haic hieh hnyouv nyei mienh, se gorngv haaix dauh nyaiv yie yaac nyaiv yie njaaux nyei waac, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem yie nyei Die nyei njang-laangc caux cing-nzengc nyei fin-mienh daaih wuov zanc, ziouc nyaiv wuov dauh aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Se gorngv mbuo duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac mbuo zuqc guangc mbuo nyei maengc, mbuo zuqc mietc oc. Hnangv nor mbuo duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Yiem mbuo maengc naaic mbuo hnamv gaax oc, ih hnoi ninh naaic nyei waac hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh dongh yiem yie mbuo hnyouv wuov dauh Ziouv, koi nqoi yie mbuo mouz dauh mienh hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, longc yie mbuo m'normh muangx taux Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih longc yie mbuo maengc. Zaangc Diex, laengz zingh oc Zaangc Diex. Tov Singx Lingh dorh yie gorngv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, mv daan hnangv, tov Ziouv dorh muangx nyei mienh fih hnangv nyei, bun ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo daaih taux naaiv, mv baac ih hnoi lengc jeiv nyei Ziouv kei ninh mbuo nzuonx naaiv daaih, bun ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac naaic taux ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, dongh ninh mbuo hanc, ninh mbuo oix, ninh mbuo oix maaih nyei, mv baac ninh mbuo zuqc guangc ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zuqc mietc nor, maaih haaix nyungc maaih lamh longc yiem ninh mbuo nyei maengc? Za'gengh mv maaih. Mv maaih haaix nyungc haih tiuv duqv nzuonx ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc naaiv maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv, maiv maaih haaix nyungc haih tiuv duqv, maiv maaih haaix nyungc haih ndongc maengc dongh Ziouv bun yie mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei hnamv, laengz zingh Ziouv nyei en bun taux yie mbuo, lengc jeiv bun taux yie mbuo fingx mienh yiem lomc zaangc Ziouv ken yie mbuo nzuonx taux naaiv daaih, bun yie mbuo haih duqv zueiz jienv yiem naaiv haih muangx Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo hnamv zaaic Ziouv nyei en zingh bun taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih ziangh, bun yie mbuo haih zoux doix-diuc dongh yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haiz yie gorngv mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Yesu naaic nyei waac. Ih hnoi mbuo hoqc taux da'betv wuov joux waac naaic oc. Yesu naaic ninh nyei, naaiv Ging-Sou ninh gorngv mv nzunc naaiv ninh mv zeiz naaic taux ninh sai-gorx mbuo hnangv. Ninh gorngv ninh heuc zuangx mienh daaih, zuangx mienh wuov, caux jienv ninh sai-gorx mbuo gapv zunv daaih, ninh gorngv, Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Ninh oc, ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Ninh naaic oc, jiex joux waac nyei ninh naaic taux nyei, duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac oix zuqc mietc oc. Dieh yiemc Ging-Sou gorngv oix zuqc mietc nor. Hnangv nor naaic, mbuo duqv naaic mbuo nyei maengc naaic maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz oc. Da'yietv oc, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz weic mbuo sienx Yesu Giduc. Mbuo nyiemc ninh zoux mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo sienx ninh daic mingh liuz, ninh da'faam hnoi oc, ninh aengx nangh daaih. Hnangv Lomaa Sou gorngv oc, mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Longc nzuih nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, longc hnyouv sienx gorngv Yesu daic liuz, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih da'faam hnoi. Se gorngv mbuo hnangv nor sienx oc, mbuo duqv njoux, mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Mv baac mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz mienh, mbuo oix benx ninh sai-gorx nyei mienh oc. Mbuo zuqc ei oc, zuqc muangx ninh nyei waac, zuqc nyunc ei ninh nyei waac, ndaam jienv ganh ziepc nzaangc jaax hnoi-hnoi gan ninh mingh. Ninh gorngv, Haaix dauh oix gan yie mingh oc, haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh nyei maengc, hnoi-hnoi ndaam jienv ziepc nzaangc jaax. Yesu gorngv nyei wuov gitv lungh ndiev naaic, naaiv mbuo oix zuqc guangc maengc nyei sienx Tin-Hungh naaic. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh zuqc guangc maengc. M'daaih hnangv ih jaax hnoi nor, yiem dieh norm deic-bung naaic, haaix dauh sienx Yesu zuqc guangc maengc. Jiex daaih naaiv i ziex hnoi nor, mbuo mangc taux Zong-Guoqv deic-bung oc. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh doqc nyei, naaiv benx domh gorngv taux oc. Yiem Zong-Guoqv deic-bung ih zanc mbuo buatc ninh mbuo hoic taux sienx Tin-Hungh mienh camv gormx fungc aqv oc. Liuz wuov nzunc hnoi hungh jaa ninh mbuo dorh jienv cie, dorh jienv ziex nyungc daaih oix zoux ninh mbuo nyei buoqc zaangc nyei dorngx waaic oc. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv norm jiu-baang naaiv benx domh jiu-baang mienh camv nyei oc. Zunh doz mienh caux jienv ninh auv dangv jienv oc, mbuox ninh mbuo mv duqv zoux hnangv nor. Ninh mbuo naaiv benx longx nyei mienh oc, sienx Tin-Hungh mienh benx longx nyei sic mbuoqc muangx hungh jaa zoux ziex nyungc nyei. Mv baac ninh mbuo wetv ziangx kuotv oc, ninh mbuo heuc biaux biaux, ninh mv biaux, ninh mbuo zorqv zunh doz mienh caux ninh auv zoi njiec kuotv mingh liuz biopv ninh mbuo oc. Ziangh nangh nyei biopv oc. Liuz zoux nqox dauh nyorng duqv cuotv oc, weic zuqc nie doz jienv njiec oc, ninh longc ga'naaiv ndamv doz nie njiec, liuz ninh auv nyorng hingh oc, biopv daic mingh. Yie gorngv mbuox mbuo naaic maaih leiz naaic oc, ih gitv lungh ndiev ih zanc ih hnoi mv baac oc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, se gorngv mbuo oc, oix sienx ninh oc, oix gan ninh oc, oix zuqc siev jienv mbuo ganh, ndaam jienv mbuo ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan ninh mingh. Maaih leiz gorngv, yiem wuov gitv lungh ndiev, yiem ih gitv lungh ndiev, yiem dieh norm deic-bung naaic, mbuo sienx Yesu mienh mbuo haih ndortv mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv oc, mbuo ziangh weic ninh oc, mv gunv gorngv mbuo zuqc daic fai mbuo zuqc ndortv oc, mv baac mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc naaic gauh jienv jiex gauh jaaix jiex. Benx Yesu sai-gorx nyei mienh naaic, mv zuqc guangc maengc oc. Maaih deix mienh gorngv, O, mbuo guangc mbuo nyei maengc haah, mingh zoux mbuo baaux nzung oc, mingh haengh zoux haengh douh gong oc. Mbuo ganh guangc jienv mbuo maengc mingh naaic zoux haaix nyungc aah? Mbuo ganh guangc jienv mbuo maengc zoux haaix nyungc aah? Mv zeiz guangc maengc oc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux Yesu sai-gorx mienh mv zeiz guangc maengc nyei mienh. Yesu gorngv oc, oix zuqc ndaam jienv ganh ziepc nzaangc jaax oc, gan jienv Yesu mingh naaic mv zeiz guangc maengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, mbuo oix zuqc ndaam jienv ganh ziepc nzaangc jaax cingx duqv zingh nyeic oc. Ninh gorngv taux hnangv nor, mbuo oix zuqc diev kouv ndaangc duqv njien-youh oc. Mv daan hnangv, mbuo oix zuqc siev ndaangc mbuo haih duqv siou. Oix zuqc bun cingx duqv, oix zuqc suei cingx hingh. Yesu gorngv naaic yiem dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei Ging-Sou hnangv nor oc. Naaiv deix waac naaiv mv daan gorngv naaiv baamh mienh gorngv naaic gengh mv hnangv naaiv oc. Mv deix waac naaiv doix-dekc taux baamh mienh sienx nyei, doix-dekc taux baamh mienh njaaux nyei. Mv baac Yesu gorngv nyei waac mbuox mbuo hnangv nor, zoux Yesu sai-gorx nyei mienh hnangv nor, mv hnangv baamh gen baamh mienh buatc nyei oc. Baamh mienh gorngv naaic mv zeiz hnangv nor. Naaiv naaic mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv mengh nyei oc. Ih hnoi mbuo mangc taux oc buo nyungc. Da'yietv oc, mbuo zuqc ndaam jienv ganh ziepc nzaangc jaax ndaangc cingx duqv ningv oc fai duqv zingh nyeic. Mbuo zuqc ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax ndaangc mbuo duqv zingh nyeic oc. Yesu ninh hnangv nor gorngv, Yesu heuc zuangx mienh caux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo gapv zunv ninh gorngv, yaac mbuox ninh mbuo, haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh ganh ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Buo nyungc oc, haaix dauh oix gan Yesu mingh oc, da'yietv nyungc oc, ninh oix zuqc siev ninh ganh. Da'nyeic nyungc ninh oix zuqc ndaam jienv ninh ganh ziepc nzaangc jaax. Da'faam nyungc ninh zuqc gan jienv Yesu mingh. Yesu gorngv, haaix dauh oix gan yie, naaiv maaih leiz gorngv laanh laanh mienh, laanh laanh mienh oc, ganh yiem ninh mbuo maengc, yiem ninh mbuo sic jeiv maengc, yiem ninh mbuo buonv-deic maengc. Mv gunv mbuo hnangv naaiv gorngv baac meih nyei personal, meih nyei maengc nor, meih ganh nyei buonv-deic maengc fai meih oix zuqc ginv sienx Yesu naaic maiv dauh aapv oc. Naaiv maaih leiz gorngv mienh camv nyei zoux, yie zuotc jienv zoux hnangv zeiz. Ginv sienx Yesu mienh aah, mbuo ganh oix zuqc ginv oc. Mouz laanh mienh oix zuqc hnangv nor. Maaih mienh ginv oc weic ziex nyungc. Maaih deix ninh mbuo ginv gan Yesu zoux ziex nyungc mbuo buatc oc. Simon zoux faatv nyei wuov dauh mienh, ninh ginv, ninh gorngv ninh oix gan Yesu nyei, ninh oix ziangh wuom nyei leiz nyei, mv baac ninh oix longc ninh nyaanh maaiz Singx Lingh nyei qaqv. Bide gorngv mbuox ninh oc, meih caux meih maaih nyei oix zuqc mietc nzengc. Maaih eix leiz gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Zuqc mietc nyei mienh naaic ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Zuqc mietc nyei mienh naaic mv duqv yietc liuz maengc oc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev mv baac guangc ninh ganh maengc zuqc mietc naaic, maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Naaiv naaic jienv nyei oc, maaih mienh camv gorx gan weic ziex nyungc, mv baac ginv nyei mienh oc, oix zuqc hnamv longx, oix zuqc hnamv duqv tong, oix zuqc hnamv duqv dingc. Weic zuqc gan Yesu fai sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo ginv naaic za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei ginv. Ginv naaic benx jienv jiex nyei ginv oc. Ginv gan Yesu naaic, yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv lungh ndiev naaic, jienv jiex nyei ginv yiem mbuo mouz laanh mienh nyei maengc naaic ginv Yesu. Weic zuqc ginv Yesu aeqv, duqv yietc liuz yiem tin-dorngh. Mv ginv Yesu yietc liuz yiem deic nyuoqc. Jienv jiex jaaix jiex nyei ginv nyei naaiv oc, mv maaih yietc nyungc ndongc naaiv jienv jiex. Yesu gorngv oc, se gorngv mbuo haaix dauh oix gan, mouz laanh mienh ganh zuqc ginv. Zeiz nyei oc, zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh mienh zeiz mbuo yietc biauv mienh naaic zeiz lorqc, mv baac zorqv yietc biauv mienh juangc jienv ginv naaic duqv nyei. Mv baac mouz laanh mienh ganh zuqc ginv. Domh mienh fu'jueiv ninh mbuo ganh zuqc ginv oc. Mv zeiz domh mienh haih ginv weic fu'jueiv. Mbuo mv maaih haaix dauh haih nyanc liuz bun fu'jueiv beuv oc. Fu'jueiv mv haih nyanc liuz bun mbuo beuv. Mouz laanh mienh ganh zuqc nyanc tengx ninh mbuo sin. Mouz laanh ganh mienh zuqc ganh sienx weic zuqc ninh mbuo ganh zipv oc. Yesu gorngv jienv mengh nyei, haaix dauh oix gan ninh mingh. Yesu gorngv haaix dauh oix gan ninh mingh naaic, oix zuqc hnangv naaiv zoux oc, siev jienv ninh ganh. Siev oc, siev dieh nyungc hungh hec gorngv fungc aqv. Yie siev jienv deix, siev nyanc hnaangx oc. Siev mv zoux naaiv oc, siev mv zoux wuov naaic hungh hec siev. Mv baac siev ganh naaic benx aqc jiex nyei siev yiem naaiv seix zaangc. Weic zuqc mbuo haih siev ziex nyungc nyei oc. Siev ganh naaic zeiz mv zeiz hungh hec. Siev jienv ganh weic bun Yesu zoux da'yietv, bun ninh nyei waac, bun ninh nyei eix, bun ninh nyei gong daaih ndaangc jiex nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic siev naaic hnangv nor nyei, siev jienv mbuo nyei maengc hnangv nor. Siev ganh maaih eix leiz gorngv mbuo nyunc mbuoqc Ziouv. Hnangv Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz nor, ninh siev ninh ganh hnangv nor, ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh buatc ninh nyei sai-gorx mbuo camv nyei oc, mingh gan Yesu aqv. Liuz maaih deix sai-gorx mbuo gorngv, Ziouv aah, gan meih nyei mienh ih zanc camv nyei mingh gan Yesu aqv. Liuz tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han ninh hnangv nor gorngv oc, ninh oix zuqc hlo jienv faaux, yie oix zuqc faix jienv njiec. Yo^han Sou da'3 zaang 30 yiemc. Siev ganh nyei mienh hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zuqc zuangv Yesu camv jienv mingh, daic dongh yiem mbuo oix nyei zoqc jienv njiec. Mbuo zuqc bun Yesu hlo jienv faaux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc faix jienv njiec oc yiem mbuo ganh nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yesu ninh gorngv eix leiz hnangv nor, haaix dauh oix gan ninh mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh. Mv zeiz siev diuh nyungc. Siev diuh nyungc naaic hungh hec nyei oc, mv baac siev ganh naaic benx aqc jiex nyungc. Siev ganh naaic hnangv nor, mv daaih gorngv siev ganh hnangv oc. Zorngv mbuo za'gengh bieqc hnyouv taux siev ganh nor, ganh nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie za'gengh bieqc hnyouv gorngv siev ganh naaic maaih hnyouv eix leiz fai oc? Mbuo mv nangc duqv buangh zuqc sic oc, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei deic-bung naaiv oc, bun qangx mbuo haih siev mbuo ganh. Siev ganh naaic, hnangv yie gorngv oc, siev ganh nyei mienh naaic, mbuoqc Ziouv Yesu zoux Ziouv nyei mienh oc, mbuoqc Ziouv Yesu nyei waac, hnamv Yesu nyei waac, ei Yesu nyei waac, siev jienv ganh nyei waac. Yesu heuc ninh mbuo zoux sai-gorx mienh oc, zuqc siev jienv ganh, ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. A'jang gorngv mbuox mbuo Zong-Guoqv nyei mienh oc, siev ganh hnangv nor, weic Tin-Hungh nyei mbuox zuqc mienh zoi njiec ziangh nangh oc, ziangh dauh mienh zoi njiec kuotv liuz ndaamv nie douz. Yiem dieh norm deic-bung oc, ninh mbuo zaangc ganh nyungc zienh nyei mienh, zorqv sienx Yesu mienh daix oc. Ninh mbuo deic-bung naaic, se gorngv mienh daix meih, meih zuqc daix mienh, ninh mbuo sienx naaic hnangv nor. Mv baac daix zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh, mienh gorngv, yie guangc meih zuiz. Gorngv duqv gauh mbui jiex oc, mbuo buatc taux hnangv nor. Naaiv naaic ganh nyungc nyei, zoux Yesu sai-gorx mienh oc, mbuo za'gengh maaih hnyouv siev ganh nyei fai oc? Yie haiz taux mienh gorngv yiem dieh norm deic-bung naaic, mv nyungc deic-bung naaiv, dongh Janx-Gorx-Beu deic-bung naaic, meih daix yie daix meih oc, muoz-doic naaic meih daix yie daix meih weic zuqc se gorngv meih zoux haaix nyungc nor benx win-wangv nor, win-wangv naaic mv haih guangc win-wangv, ninh mbuo nyei fingx ninh mbuo juoqc setv hnangv nor. Mv baac ninh mbuo daix zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh mienh nyei auv gorngv, weic zuqc meih hnangv nor zoux oc, mv baac yie guangc meih zuiz weic Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Ninh mbuo gorngv yienc ninh mbuo deic-bung oc, deic-bung naaic haiz kuv fienx gauh mbui jiex yiem naaiv oc, gauh camv jiex ninh mbuo haiz diuh nyungc nyei. Weic zuqc ninh mbuo deic-bung naaic, meih daix yie nor, yie zuqc daix meih, jauv win. Mv baac haiz gorngv maaih mienh gorngv, mv dauh Tin-Hungh naaiv gorngv guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo ndongc naaiv orqv, ndongc naaiv zoux mienh zungv gorngv haih guangc ninh mbuo zuiz, naaic ninh mbuo gengh sienx ganh nyungc gorngv fungc aqv. Zieqv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv za'gengh bieqc hnyouv taux gorngv siev ganh nyei maengc lorqc. Haaix nyungc mbuo oix mbuo ndaangc, mbuo zuov jienv oc, maaiz huox, zuov jienv biaa buon mbuo zungv qiex jiez, zuov jienv mienh zoux lai-hnaangx bouh donc mbuo zungv haih qiex jiez, zuov jienv wuov jauv mienh jiex dien mbuo nza'hmien mbuo zungv haih zuov duqv, mbuo haih qiex jiez. Mbuo naaic mv maaih gorngv taux gorngv siev, mbuo yiem mbuo deic-bung nor, aqc duqv bieqc hnyouv taux gorngv siev ganh nyei eix leiz oc. Hnangv yie diuh norm deic-bung oc, mienh zorqv mbuo daaih fietv mbuo nyei jaang, naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo gorngv eix leiz naaic. Yesu gorngv, mv daan gorngv siev ganh, hnoi-hnoi ndaam jienv ganh nzaangc nzaangc jaax. Yiem mbuo deic-bung naaic ndaam ganh nzaangc nzaangc jaax naaic mbuo mv bieqc hnyouv lorqc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv taux wuov gitv lungh ndiev eix leiz nyei. Se gorngv Yesu gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh, haaix dauh oix sienx yie oc, oix zuqc hnoi-hnoi siev jienv ninh ganh oc, ndaam jienv ninh nzaangc nzaangc jaax, maaih eix leiz gorngv ih hnoi meih zungv haih daic meih zungv hiuv. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo hoic nyei mienh, hoic waaic nyei mienh, hoic longx nyei mienh naaic gengh hoic gorx. Ninh mbuo oix daix zoux longx nyei mienh, mv baac ninh mbuo heuc ninh mbuo ganh ndaam jienv ninh mbuo nzaangc nzaangc jaax mingh oc, hnangv Yesu nor. Liuz zorqv ninh daaih aengx ding ninh diuh ndiangx oc. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo zuqc siev jienv ganh gan Yesu mienh, siev jienv dongh baamh gen baeng mbuo nyei jauv, baamh gen bun mbuo hanc nyei jauv, baamh gen dongh mienh lorz nyei jauv. Oix zuqc bun deix jauv mv dungx nyauv zuqc mbuo oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei baeng nyei mienh, mbuo mv haih bun deix jauv nyauv zuqc mbuo. Zoux baeng mienh mv maaih deix ga'naaiv haih jauv haih nyauv zuqc oc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnoi-hnoi ndaam jienv nzaangc jaax, maaih eix leiz gorngv meih zungv mv hiuv duqv hnoi-hnoi meih daic weic Tin-Hungh. Meih zuqc ziangh hnangv meih ih hnoi meih nqa'haav laai hnoi ziangh weic Tin-Hungh. Naaiv hnangv nyei, mbuo zuqc lorz, Ging-Sou gorngv zuqc lorz yiem wuov tin-dorngh nyei ga'naaiv, dongh yietc liuz yiem nyei. Weic zuqc naaiv baamh gen naaiv nyungc-nyungc jiex nzengc, mbuo zuqc diev weic Tin-Hungh oc. Naaiv hnangv yie gorngv nor, mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo saauv dongh mbuo sienx nyei fai oc? Maaih deix gorngv meih gorngv liuz deix waac duqv mi'aqv loh, ninh mv saauv taux ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc jaax-zinh, maaih haaix nyungc eix leiz. Sienx Tin-Hungh naaic ndongc haaix jaaix bun ninh mbuo. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh, yiem Lugaa Sou oc, daaih gorngv fih hnangv nyei. Lugaa Sou 14 zaang 25 yiemc taux 27 yiemc ninh gorngv, mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh, Yesu huin nzuonx daaih mbuox ninh mbuo, haaix dauh lorz yie yaac maiv hnamv yie gauh camv jiex ninh nyei diex maac, fai ninh auv, fai fu'jueiv caux muoz-doic, liemh maiv ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Yesu naaiv ninh njaaux nyei waac naaic gengh doix-dekc taux mbuo mienh camv oc. Mbuo mienh camv naaic mbuo oix mienh camv gorngv daaih. Yesu naaic haaix zanc mienh camv nyei gan jienv ninh mingh nor, ninh njaaux nyungc daaih liuz mienh camv biaux nzengc mi'aqv. Liuz dongh gengh zien gan Yesu wuov deix hnangv. Gorngv maaih hnyouv gan Yesu deix gan ninh mingh hnangv oc. Liuz sai-gorx mbuo maaih nzunc nor ninh njaaux oc, mienh biaux nzengc oc. Liuz Yesu sai-gorx naaic gaax, Yesu naaic gaax ninh sai-gorx, mbuo yaac caux jienv mingh nyei fai oc? Bide gorngv, yie mbuo haih mingh haaix? Meih se dongh benx yungz maengc nyei nyanc hopv. Yie mbuo haih mingh haaix oc? Cuotv liuz meih. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh oc. Liuz Yesu gorngv, haaix dauh oix zoux ninh sai-gorx mienh oc, haaix dauh oix zoux ninh sai-gorx, haaix dauh oix daaih lorz ninh, mv baac mv hnamv ninh gauh camv jiex ninh nyei diex maac mbuo, ninh auv, ninh fu'jueiv, ninh muoz-doic oc, liemh mv haih zoux ninh sai-gorx. Maaih leiz gorngv zoux Yesu sai-gorx naaic, Yesu zuqc zoux da'yietv yiem ninh mbuo maengc nyei. Mv zeiz mbuo nyei hmuangv doic, mv zeiz mbuo nyei auv, mv zeiz mbuo nyei diex maac. Maaih mienh gorngv, yie mingh zoux weic Tin-Hungh lorqc, mv baac nyei diex maac. Maaih mienh gorngv, mbuo haiz taux maaih deix wuov ninh gorngv, yie oix mingh gan meih lorqc, mv baac bun yie nzuonx dangh zoux dangh naaiv maah. Mv gunv diex maac, mv gunv haaix nyungc oc, zien yaac Ging-Sou njaaux taux mbuo zuqc tongx nimc diex maac, mbuo zuqc hnamv mbuo ganh auv, oix zuqc laanh mbuoqc laanh. Mv baac mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc haih mbaih duqv horpc oc. Maaih yietv maaih nyeic mbaih duqv horpc. Mv baac se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh zoux da'yietv oc, mv zeiz lorz ndaangc Tin-Hungh, nyungc-nyungc mbaih mv horpc oc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ninh gorngv, haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh ziepc nzaangc jaax gan jienv mingh, wuov dauh yaac maiv duqv zoux yie nyei sai-gorx. Yiem Lugaa Sou oc, 14 zaang 25 yiemc mingh taux 27 yiemc, mienh camv gan jienv Yesu mingh, Yesu hnangv naaiv gorngv oc. Maaih nzunc nor mienh camv gorngv gan Yesu mingh, Yesu gorngv, haaix dauh mv nyanc nyei orv, mv hopv nyei nziaamv, mv haih duqv njoux oc. Maaih leiz gorngv haaix dauh mv sienx yie oc, mbuo buatc Yo^han Sou 6 zaang, haaix dauh mv sienx yie oc, mv haih duqv njoux. Haaix dauh mv siev jienv ninh mbuo maengc gan jienv yie mingh oc. Zoux sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv gorngv liuz mv deix waac hnangv, mv baac mbuo nyei maengc oix zuqc mbiuv oc, gorngv mbuo benx ninh sai-gorx nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Jienv nyei bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc, zoux Yesu sai-gorx mienh hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, yie oix bun mbuo mangc taux oix zuqc diev kouv ndaangc duqv njien-youh. Oix zuqc diev kouv ndaangc duqv njien-youh. Maako Sou 8 zaang 35 yiemc gorngv, haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie yaac weic kuv fienx guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc njoux ninh ganh, wuov dauh ziouc duqv njoux oc, fai gorngv duqv ninh nyei maengc njoux. Se gorngv ninh hnamv jienv njoux ninh ganh maengc, ziouc ndortv ninh nyei maengc. Mv baac weic Yesu, weic kuv fienx oc, zuqc guangc maengc, wuov dauh duqv ninh nyei maengc njoux, duqv njoux maengc, duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv dauh zunh doz mienh yiem Zong-Guoqv deic-bung nor, weic Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mengh, weic Yesu nyei kuv fienx, zuqc mienh ziangh dauh biopv. Zeiz lorqc, qiex dangx yiem ga'ndiev ndau tauv qiex mv cuotv oc. Dongh norm ziangh hoc oc, duqv caux Tin-Hungh yiem. Naaic gauh jienv jiex oc, baamh mienh naaic, pou-tong nyei mienh naaic, ninh mbuo oix njoux ganh nyei maengc oc. Ninh mbuo oix njoux ninh mbuo ganh nyei maengc, ninh mbuo mv zeiz oix bun Tin-Hungh njoux maengc. Ninh mbuo oix maengc kuh yiem kuh nyanc nyei hnangv lungh ndiev mienh nor. Kuh yiem kuh nyanc naaiv daaih longx aqv. Oix ginv ei baamh gen nyei hnyouv hanc nyei jauv, oix haaix nyungc zoux oc, ginv ei ganh, ginv weic ganh, horpc zuqc ganh. Mouz laanh mienh naaic hnangv gorngv oix maaih ih zanc nyei maengc oc. Ninh mbuo oix maaih ih zanc nyei maengc, oix duqv longx nyei maengc. Mv baac ninh mbuo mv hnamv daaih gorngv ninh mbuo oix duqv duqv hoz nqaang daaih yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv mbuo ziangh zuqc 70 hnyangx, 80 hnyangx ndaauv deix oc, 90 hnyangx, maaih deix taux 100 hnyangx, caamx baav yiem naaiv hnangv oc. Yietc liuz yietc seix ziangh yiem wuov hoz nqaang naaic, mbuo za'gengh mv hnamv taux norm ziangh hoc oc. Ziangh ih zanc nyei maengc naaic, kungx hnamv taux ih zanc nyei maengc nyei mienh naaic piatv nyei. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, se gorngv haaix dauh kungx hnamv oix njoux ninh ganh maengc, oix ziangh ih zanc nyei maengc, oix duqv njien-youh orn-lorqc nyei maengc ih zanc oc, dongh dauh mienh ninh oix piatv, weic zuqc ninh piatv hoz nqaang nyei maengc, piatv dongh yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc nor mbuo buatc baamh gen naaiv, da'naaiv maaih ziex nyungc orqv nyei jauv, ziex nyungc kouv, ziex nyungc mun, maaih haaix dauh oix yietc liuz yiem naaiv? Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, maaih camv nyei mbuo mienh naaic, mbuo Iu-Mienh lengc jeiv oc, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh, mbuo naaic mbuo oix ziangh hnangv wuov butv-zoih mienh nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Mv baac dongh mbuo daic nyei ziangh hoc oc, mbuo oix ziangh hnangv Laa^saa^latv nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Mbuo oix ziangh benx butv-zoih mienh yiem naaiv baamh gen oc. Butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv naaic yiem Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc mingh taux 31 yiemc mbuo buatc nyei oc. Mbuo mv haih ziangh hnangv naaic nyei, mbuo mv haih ziangh oix benx butv-zoih mienh, mv baac oix daic benx dongh sienx Yesu mienh dongh hnangv Laa^saa^latv nor. Yiem seix zaangc zorqv mbuo doqc Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc mingh taux 31 yiemc mbuo buatc nyei oc, mv dauh butv-zoih mienh oc, duqv ciouh duqv dunc, nyanc orv hopv diuv oc, ninh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Baamh mienh buatc oc, zuqv lui-houx naaic benx butv-zoih mienh, jaaix jiex mienh, zoux hnyouv jaaix jiex nyei mienh hnangv, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv nor. Mv baac mv dauh mienh oc, mienh jiex mienh, Laa^saa^latv naaic benx maaih gomh huv baengc, maaih baengc mienh, yiem wuov dieh ndiev oc, tengx ninh nzaaux hnangv hmeiv ndortv nyanc. Mv baac ninh zungv oix bun nyanc oc, weic bun cing gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv daan hnangv, juv zungv mangc mv jiex ninh, daaih mbiec ninh dongh buangh zuqc nyei sic. Mv baac daic i dauh yietc jauv daic, Ging-Sou gorngv yietc jauv daic liuz, fin-mienh dorh Laa^saa^latv nyei lingh wuonh oc, mingh caux Apc^laa^ham yiem. Butv-zoih mienh i dauh caux jienv Laa^saa^latv i dauh yietc jauv biopv jienv oc, maaih dauh nyei lingh wuonh mingh ndortv njiec yiemh gen, maaih dauh nyei lingh wuonh ndortv mingh tin-dorngh, maaih dauh ndortv yiemh gen fai deic nyuoqc oc. Yesu gorngv naaic hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc taux mv deix i dauh mienh mv zeiz gorngv butv-zoih mienh mv haih sienx Tin-Hungh mv zeiz lorqc. Mv baac mv dauh butv-zoih mienh ninh mv sienx Tin-Hungh oc. Mv baac maaih camv nyei naaiv seix zaangc naaic mbuo baamh mienh naaic, mbuo oix ziangh oc, oix ziangh naaiv seix zaangc hnangv butv-zoih mienh nor. Zuqv ciouh zuqv dunc, nyanc orv njien-youh, hopv diuv ziex nyungc njien-youh oc. Mv baac oix nzuonx seix naaiv, ov, dongh norm qangx naaiv daaih yie oix dongh mingh tin-dorngh nyei oc. Hnangv dauh Laa^saa^latv nor. Mv baac mbuo mangc gaax ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Ninh mbuo ziangh, ninh mbuo gan Yesu fai oc? Mv dauh butv-zoih mienh naaiv mv zeiz gorngv ninh ndortv deic nyuoqc weic zuqc ninh butv-zoih. Ninh ndortv deic nyuoqc oc, weic zuqc ninh mv sienx kaux Yesu, weic zuqc ninh nyei maengc zoux nyei sic bun cing ninh mv sienx kaux Yesu. Mv dauh mienh jomc mienh mv zeiz gorngv ninh duqv njoux mingh tin-dorngh weic zuqc ninh benx mienh jomc mienh. Ninh mienh jomc mienh oc, weic zuqc ninh sienx kaux Yesu. Naaiv naaic hnangv nor nyei, dongh mbuo baamh mienh oc, hnangv yie gorngv nor, oix liouh oix siou oc, nyei ga'naaiv naaic dongh mbuo dangx wuov zanc oc, qiex dangx wuov zanc mv maaih jaax-zinh. A'jang yiem maengx yie naaic taux doqc Ging-Sou mienh oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv lungh ndiev naaic jiex nzengc. Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc jiex nzengc, maaih i nyungc mv jiex hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev naaic hnangv nor. Ging-Sou nyei waac gorngv maaih i nyungc mv jiex hnangv. Haaix nyungc? Haaix dauh hiuv duqv Ging-Sou oc? Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv lungh ndiev nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc diemv yie nyei waac yaac mv jiex. Tin-Hungh nyei waac mv goiv yienc oc, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Mv baac da'nyeic nyungc oc, dongh lungh ndiev jiex nzengc mv baac mv nyungc mv jiex oc, se lingh wuonh. Lingh wuonh naaic mv haih daic oc, yietc liuz ziangh jienv yiem wuov tin-dorngh, fai yietc liuz yiem wuov yiemh gen fai deic nyuoqc. Weic naaiv mbuo nyei maengc naaic jienv jiex naaic hnangv nor hnangv, dongh mv deix i nyungc hnangv oc, hoqc Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo nyei lingh wuonh, goux longx mbuo lingh wuonh. Nduqc nyungc yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv naaic, mbuo nyei fu'jueiv oc, ninh mbuo lingh wuonh, dongh ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh hnangv. Naaiv jienv jiex jaaix jiex oc bun mbuo. Naaiv mbuo zuqc mv daan hnangv ninh gorngv, haaix dauh hnamv kungx oix njoux ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc zuqc guangc maengc. Mv baac haaix dauh weic kuv fienx, weic ninh nyei waac oc, weic kuv fienx guangc ninh mbuo maengc, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, mbuo laanh laanh mienh mbuo oix duqv njien-youh naaiv baamh gen. Tin-Hungh ninh gorngv ninh daaih weic bun mbuo duqv buangv nyei maengc, duqv njien-youh nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh ninh gorngv ninh oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Mbuo mv dungx ndortv dongh jienv jiex jaaix jiex bun mbuo oc. Yiem naaiv seix zaangc hnangv nor nyei. Zinh ndaangc maaih laanh haengh douh nor, ninh fiev jienv sou, liuz ninh mingh zoux haengh douh, liuz ninh daic mi'aqv oc. Mingh taux wuov hnangv ninh mv zungv gaengh duqv zoux haaix nyungc haengh douh, janx daix ninh daic mi'aqv. Mv baac ndaangc ninh mingh wuov ninh fiev jienv oc, mienh gorngv, Meih zuqc hiuv mingh aqv, naaic meih mingh guangc meih maengc, meih zungv mingh naaic deic-bung, mingh naaic janx-lomc deic-bung, ninh mbuo zungv mv buatc jiex mbuo janx-baeqc, zungv haiz jiex kuv fienx. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh heuc ninh mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev oc. Zinh ndaangc wuov dauh haengh douh mingh taux wuov liuz ninh daic mi'aqv. Liuz ninh fiev naaiv, ninh hnangv nor gorngv oc, ndaangc ninh daic ninh fiev ninh gorngv, mienh se maiv hngongx dongh ninh mbuo ndortv dongh maiv haih siou nyei. Mbuo muangx longx oc. Mienh se mv hngongx dongh ninh mbuo ndortv dongh mv haih siou nyei, mv baac duqv yietc liuz maiv haih ndortv nyei. Mienh gorngv, meih naaic hngongx haic, meih ziangh seix mienh, maaih mienh seix ndongc naaic longx, meih goiv dorh meih maengc mingh guangc yiem wuov lomc zaangc, dorh mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic, meih ndortv meih maengc haic. Ninh fiev dau ninh gorngv, mienh se mv hngongx dongh haih ndortv, dongh ninh mbuo ndortv dongh maiv haih siou nyei. Mbuo nyei maengc nor mv lauh jiex. Mbuo mangc oc, mv dauh mienh daic, mv dauh mienh daic, mv dauh mienh maaih baengc, mv dauh mienh daic, mv lauh jiex mi'aqv oc. Nduqc diuh maengc mv lauh oix jiex oc. Weic naaiv mbuo fiev nzunc gorngv nduqc diuh maengc mv lauh oix jiex, mbuo zuqc longc duqv horpc mbuo maaih nyei ziangh hoc jaaix haic bun mbuo oc. Mv baac ninh gorngv, naaiv naaiv oc, mv zeiz hngongx dongh mbuo ndortv dongh mbuo mv haih siou nyei, mv baac duqv dongh yietc liuz mv haih ndortv, duqv yietc liuz nyei maengc dongh mbuo mv haih ndortv. Mv maaih mienh haih zorqv oc, mbuo nyei naaic hnangv nor. Haaix laanh mienh oix njoux ganh nyei maengc oc, mv oix mienh oc, oix njoux ganh nyei maengc nyei mienh hnangv nor, ninh mbuo mv oix mienh ging borqc ninh mbuo. Ninh mbuo mv oix ging borqc ninh mbuo oc, mv oix mienh hoic ninh mbuo weic ninh mbuo sienx Yesu. Mv oix mingh mbuox mienh taux Yesu jauv, weic zuqc mbuox mienh taux Yesu jauv nor, mienh gorngv hoic ninh mbuo, gorngv doqc ninh mbuo fai gorngv ziex nyungc hoic ninh mbuo fai oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, ninh mbuo mv oix ndaam dongh mv deix oc. Caamx baav ninh mbuo laengz duqv caamx baav njien-youh, laengz yietc liuz zuqc kouv. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo oc, caamx baav zuqc kouv duqv yietc liuz njien-youh gauh longx jiex. Haaix dauh sienx Yesu nyei mienh oc, sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo ganh oc, yiem naaiv baamh gen naaiv ninh mbuo zuqc ginv. Naaiv jienv bun mbuo oc, Mose ninh ginv, mbuo yaac zuqc ginv. Mose ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo jangx jienv oc, Mose oc, ninh maa mbuo buatc ninh oc, gengh maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv longx oc. Ninh siou jienv ninh, liuz ninh hlo daaih oc, liuz ninh mv haih siou ninh oc, ninh mv baac hungh nyei sieqv oc, ninh mbuo bungx ninh cuotv an gan jienv ndoqv njiec oc, hungh nyei sieqv zorqv ninh daaih benx ninh nyei dorn. Yiem wuov hungh weic, yiem wuov hungh dinc nor gengh longx gorx benx hungh nyei fu'jueiv oc, naaiv gengh longx gorx mv fungc aqv. Mv baac Mose Ging-Sou ninh gorngv ninh mv oix ginv hnangv nor zoux hungh nyei fu'jueiv, ninh oix ginv gan Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, yiem wuov Hipv^lu Sou 11 zaang 24 mingh taux 25 yiemc oc, ninh mbuo gorngv, weic Mose maaih sienx fim, ninh hlo daaih wuov zanc ninh maiv oix ndaam mengh zoux Faalo Hungh nyei sieqv nyei dorn. Ninh gorngv weic zuqc ninh sienx Yesu oc, ninh ginv oc, ninh gorngv ninh mv oix zoux hungh nyei dorn. Maaih camv gorngv yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo oix zoux hungh nyei naamh nyouz, oix zoux maaih mengh hoc, maaih zinh nyaanh. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, mv norm deic-bung oc, I^yipv Deic-Bung naaic benx hlo jiex nyei deic-bung, da'hnangv Meiv Guoqv deic-bung nor. Duqv zoux hungh nyei fu'jueiv, duqv zoux hungh naamh nyouz naaic, mbuo mangc gaax ndongc haaix longx oc, baamh mienh funx daaih nor. Mv baac Mose ninh gorngv, weic zuqc ninh maaih sienx fim, ninh hlo daaih ninh mv oix ndaam mengh zoux Faalo Hungh nyei sieqv nyei dorn. Ninh nyunc caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx zuqc siouc kouv, yaac funx se gauh longx duqv caamx baav zuiz nyei njien-youh. Mbuo muangx longx naaiv oc. Haaix zanc yiem mbuo nyei maengc mbuo oix zoux dongh caamx baav zuiz bun mbuo duqv njien-youh nyei, mbuo zuqc jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou. Ninh gorngv leiz naaiv hnangv nor, nzutv zunv gorngv naaic, mv dungx oc, mv dungx duqv lungh ndiev oc, mv dungx duqv lungh ndiev ga'naaiv ndortv lingh wuonh. Naaiv Baulo, ninh gorngv taux eix leiz naaiv hnangv nor, Mose naaic hnangv nor, ninh gorngv ninh nyunc caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx oc siouc kouv, gauh longx duqv caamx baav zuiz bun nyei njien-youh. Zuiz naaic bun mbuo duqv caamx baav njien-youh nyei oc. Mbuo buatc oc, mv daan hnangv baac zuiz jaax-zinh zuqc daic. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Ninh ginv oc, mbuo yaac zuqc ginv nyei. Mv dungx ginv oc caamx baav zuiz bun mbuo njien-youh, liuz bun mbuo zuqc daic oc. Mv baac ginv nyunc muangx Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv gunv yiem naaiv baamh gen ndongc haaix zuqc kouv. Da'faam nyungc oc, bun mbuo mangc taux ih hnoi Yesu naaic nyei waac dongh naaiv aqv. A'jang wuov deix i nyungc oc, Yesu gorngv deix Ging-Sou yie porv mengh deix waac liuz bun mbuo mangc taux ih hnoi mbuo hoqc nyei. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc siev ndaangc cingx duqv siou oc. Yiem Maako Sou 8 zaang 36 mingh taux 37 oc. Ninh gorngv, Yesu gorngv oc, ninh gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh ganh nyei maengc fai zuqc mietc oc. Lugaa Sou 9 zaang 25 yiemc ninh gorngv zuqc mietc. Wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Yesu naaic nyei waac dongh naaiv ih hnoi oc. Meih mbuo duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv oc, mv baac mbuo zuqc guangc mbuo nyei maengc fai mbuo zuqc mietc. Wuov dauh mienh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh gorngv, maaih dauh Janx ninh gorngv, mv dauh mienh butv zoih gorx fungc maaih 100 norm cie. Yie gorngv mv gunv ninh ndongc haaix maaih 100 norm cie, mv baac yietc nzunc niouv duqv yietc norm hnangv. Hnangv wuov deix zoux cuotv haaix nyungc oc? Mv dauh Janx oc, mbuo mangc gorngv maaih biauv maaih 64 norm qongx nor. Yie gorngv maaih 64 norm qongx, mv baac yietc muonz bueix duqv yietc norm qongx hnangv, zoux cuotv haaix nyungc? Ninh daic ziangx nor, guangc jienv deix kuqv yiem naaic hnangv. Naaiv naaic eix leiz bun mbuo mangc taux nyei aac, duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac guangc ninh ganh nyei maengc fai zuqc mietc oc. Ging-Sou yiem Lugaa Sou naaic, duqv haaix nyungc maaih lamh longc aac? Ninh gorngv oc, mv maiv lamh longc yaac, fai gorngv ninh duqv nyei ga'naaiv naaic zoux cuotv haaix nyungc nor. Ging-Sou ninh gorngv yiem da'nyeic norm dorngx ninh gorngv maiv lamh longc yietc deix. Matv^tai Sou 16 zaang 26 yiemc ninh gorngv, ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Maiv maaih. Mbuo mangc oc, mienh bueix jienv ndau daic oc, bueix jienv ndau qiex nqa'haav laai wuov diemv qiex oc. Maaih haaix nyungc tiuv duqv nzuonx oc? Ninh maaih nyei ga'naaiv, ninh nyungc-nyungc ninh maaih naaic haih tiuv duqv nzuonx fai oc? Mv maaih nyungc zinh, mv maaih nyungc zoih haih tengx duqv ninh. Mv gunv maaih zinh maaih zoih, mv haih zorc ninh. Mbuo mangc oc, yie nongc mv dauh ga'naaiv nor, norm ga'naaiv naaiv ninh zoux daaih. Mv dauh mienh naaiv ninh zoux norm ga'naaiv daaih. Mv nyungc ga'naaiv mbuo haih longc daaih zoux longx nyei sic, longc daaih mbuo doqc Tin-Hungh kuv fienx, mbuo longc daaih mbuo mangc ziex nyungc longx nyei sic, mbuo yaac haih mangc waaic sic oc. Nyungc-nyungc ga'naaiv jaa-sic naaic hnangv nor mbuo haih. Mv baac mv dauh mienh ninh zoux naaiv daaih wuov, benx dauh dorngv butv-zoih mienh yiem naaiv lungh ndiev oc. Mv baac ninh maaih nyungc baengc, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh maaih nyungc baengc, ninh mv lorz ndie-sai, ninh mv lorz Indie Janx nyei ndie zorc gaax ninh haih benx, zorc gorngv mv benx nzuonx Meiv Guoqv deic-bung daaih 50 lengh hnyangx hnangv daic mi'aqv. Mbuo buatc oc, ninh nyaanh ninh mv longc zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Siou jienv camv gorqv, yietc nduih nor bun ninh auv oc. Ih zanc naaiv haaix nyungc waaic sic yiem mbuo deic-bung zoux cuotv naaic, ninh auv dorh deix nyaanh mingh tengx jienv zoux. Mbuo hnamv taux waaic doix-dekc taux Tin-Hungh nyei jauv naaic, ninh mbuo dorh ninh mbuo nyaanh maaih buonc mingh zoux naaic hnangv nor. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv oc, ndortv ganh nyei maengc maaih haaix nyungc maiv lamh longc. Yesu naaic nyei waac naaic, ih hnoi nyei waac naaic, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, haih duqv nzengc nyungc-nyungc. Maaih camv gorngv ninh mbuo ginv lorqc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haih ginv benx butv-zoih mienh, zuqv ciouh zuqv dunc, ziangh hnoi nyanc orv hopv diuv njien-youh yiem oc, hnangv Lugaa Sou 16 zaang nor. Mbuo ginv naaic fai mbuo ginv dongh benx wuov dauh Laa^saa^latv Mienh oc, mienh jomc mienh oc, sin maaih ziex nyungc baengc, tov nyanc nyei mienh, mbuo ginv haaix nyungc oc? Sienx Tin-Hungh mienh naaiv baamh gen naaic, mbuo oix ginv dorh butv-zoih mienh. Mv baac liuz nor mbuo jangx jienv oc, mbuo ginv butv-zoih mienh. Se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh oc, ginv hnangv nor, dieh seix oc, mbuo hnamv gaax oc, yietc liuz yietc seix haaix kouv. Naaiv jienv nyei, mbuo nyei maengc hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo haih duqv nyungc-nyungc yiem naaiv norm seix zaangc. Naaiv zoux duqv cuotv haaix nyungc bun mbuo nyei? Ninh naaic eix leiz naaic, se gorngv mbuo mv siev jienv oc, mbuo maaih nyei ga'naaiv oc weic Tin-Hungh, mv siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, mbuo gengh piatv dongh Tin-Hungh zeix mbuo nyei mouz deic. Mbuo muangx longx aqv. Piatv Tin-Hungh zeix mbuo nyei mouz deic, piatv Tin-Hungh bun ninh nyei qangx mbuo. Tin-Hungh bun qangx mbuo longx gorqv yiem wuov lomc zaangc Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, bun qangx mbuo, mbuo haih muangx kuv fienx, bun mbuo haih qangx haih bun kuv fienx taux dieh norm deic-bung. Mbuo piatv Tin-Hungh bun mbuo nyei qangx, piatv Tin-Hungh mv daaih hnangv, piatv Tin-Hungh longx nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei njang-laangc, piatv dongh mbuo siou haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo maaih ziex dauh mbuo haih siou gauh ziex nyungc oc, weic Tin-Hungh. Mv baac mbuo piatv oc, weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo piatv haih siou jaaix yiem wuov tin-dorngh, za'gengh maiv lamh longc. Naaiv weic naaiv ninh gorngv hnangv nqa'haav hinv mbuo nyei maengc zuov Tin-Hungh sinx oc, mbuo mangc taux maaih deix oc, hnangv ziangh sin njang nyei tiux bieqc taux hnangv nor, hnangv douz sinx liuz bieqc taux nor, mv maaih nyungc. Corc mbuo hiuv duqv hnangv nor, mbuo haih fungx, mbuo haih zoux weic Tin-Hungh naaic, mbuo zungv mv zoux weic Tin-Hungh naaic hnamv zaaic oc. Mbuo nyei maengc naaic se gauh jaaix jiex nyungc-nyungc baamh gen haih bun nyei. Naaiv eix leiz naaic, mbuo nyei maengc naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc baamh gen haih bun nyei. Mbuo nyei maengc naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc baamh gen haih beiv duqv nyei. Naaiv baamh gen nyei nyungc-nyungc naaic se longx nyei, mv baac longx nyei caamx baav hnangv. Mv maaih nyungc ndongc duqv doh qiex Tin-Hungh bun mbuo daaih nyungc qiex oc. Mbuo nyei maengc naaic benx qiex oc. Tin-Hungh bun mbuo maaih lingh wuonh fai bun mbuo maaih qiex oc. Tin-Hungh longc nie nanv daaih bun ninh nyei fangx zeiv bun mbuo, bun ninh nyei lingh wuonh fai bun ninh nyei qiex bieqc mbuo daaih oc, mbuo haih ziangh. Sorng mbuo qiex dangx wuov zanc, mbuo daic wuov zanc, mbuo nyei qiex leih mbuo nyei sin oc. Naaic hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mv maaih sienx fim oc, da'hnangv sin daic mi'aqv, mv maaih qiex nor. Yaagorpc Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor naaic, wuov nzunc hnoi wuov nyungc oc, duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc mietc fai gorngv zuqc ndortv deic nyuoqc oc, naaic maaih lamh longc nyei fai? Maiv lamh longc nyei aqv. Naaiv caamx baav naaic mbuo buatc oc, mbuo hiuv duqv nor mbuo mangc mienh, dongh mienh nzuonx seix mbuo biopv wuov, mbuo mangc zouv duqv oc. Maaih deix zouv buatc zoux duqv yaauc gorx, maaih deix zouv buatc guaih an jienv. Mv baac mbuo buatc oc, zinh ndaangc ziex doic mienh, maaih deix 100 hnyangx mienh mbuo buatc mbuo biopv jienv naaic. Mbuo mangc oc, haaix dauh mienh aah zuqc daic? Weic zuqc Ging-Sou gorngv mouz laanh mienh zuqc daic. Mv baac ninh mbuo yiem naaiv seix zaangc naaic ninh mbuo haih zoux nyei, siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv fai oc, fai siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Yiem Lugaa Sou 9 zaang 25 yiemc, Yesu naaic oc, duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc mietc, duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Yiem Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc oc, zuqc mietc nyei mienh naaic, mv sienx Yesu mienh oc, zuqc mietc mienh naaic, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh Dorn ceix bun mbuo, haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. So zuqc mietc nyei mienh, mv sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo zuqc gamh nziex taux lingh wuonh nyei jauv, mbuo zuqc cau fiem taux lingh wuonh nyei jauv. Yesu naaic nyei waac naaic hnangv nor nyei. Mbuo nzauh taux ziex nyungc nyei oc. Ging-Sou heuc mbuo mv zuqc nzauh taux oc, norqc zungv nzauh taux ninh mbuo nyanc nyei jauv, mv zuqc nzauh taux zuqv nyei jauv, mv zuqc nzauh taux hnoi jauv, weic zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuo nzauh taux naaiv deix sic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh hnoi-hnoi goux jienv deix ga'naaiv mbuo mangc taux, biangh ih hnoi cuotv daaih njang hnoi nyaux, mv baac Tin-Hungh goux jienv nzueic gormx fungc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo oix zuqc nzauh taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, oix zuqc cau fiem taux mbuo lingh wuonh jauv, mbuo zuqc goux taux mbuo lingh wuonh nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv longx jiex, jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc naaic, ginv taux lingh wuonh nyei jauv. Sienx kaux Tin-Hungh nyei jauv naaic hnangv nor. Naaiv naaic ginv sienx Yesu, ginv gan Yesu, ginv muangx Yesu nyei waac, ginv njoux lingh wuonh oc. Ging-Sou ninh gorngv mv sienx oc fai mv gan Yesu nyei mienh, ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv Tin-Hungh ganh nyei waac gorngv oc, haaix dauh sienx kaux yie mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx kaux yie zungv zuqc dingc jienv zuiz. Tin-Hungh gorngv nyei waac hnangv nor. Jienv nyei bun mbuo mangc taux weic naaiv jienv gorngv mbuo, mbuo i nyungc mbuo haih yietc liuz mv haih mitc fai yietc liuz mv haih zitc fai yietc liuz mv haih ndortv oc. Tin-Hungh nyei waac caux lingh wuonh. Weic naaiv jienv nyei yietc nyungc naaic mbuo haih dorh jienv mingh naaic, mbuo hoqc Tin-Hungh waac yietc nyungc, dorh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac bun ninh lingh wuonh haih duqv njoux jienv haic. Hnangv yie gorngv nor, weic zoux zuiz oc. Zorngv weic mbuo zoux zuiz duqv nzengc lungh ndiev fai oc? Fai weic mbuo zoux diuh nyungc mbuo mauv duqv nzengc lungh ndiev oc? Mv baac mbuo ndortv mbuo nyei lingh wuonh naaic, zuqc ndortv deic nyuoqc naaic, maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Ih jaax hnoi mbuo buatc oc, mv gunv mienh zoux ndongc haaix orqv, zoux ndongc haaix waaic baac daic nor mbuo haiz mienh gorngv mingh tin-dorngh mi'aqv loh. Hnangv yie gorngv nor, yie njaaux Ging-Sou naaic, yie zunh doz naaic, yie mv gorngv jiex gorngv mv dauh mienh mingh fai mv dauh mienh mv mingh oc, weic zuqc Tin-Hungh ganh hiuv duqv hnangv. Mv baac yie haih gorngv mengh Tin-Hungh nyei waac gorngv, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh mv zuqc mietc. Haaix dauh sienx kaux Yesu zoux Tin-Hungh Dorn, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, yie hnangv nor gorngv weic zuqc Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv hnangv. Zorqv Ging-Sou nyei waac mv hnangv nor gorngv, yie mv haih hnangv nor gorngv. Mv baac mbuo ganh mouz laanh mienh zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei maengc oc, duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh lingh wuonh. Mbuo mangc gaax mbuo gengh sienx Tin-Hungh, mbuo nyei maengc gengh doix-diuc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor nyei fai? Naaiv jienv nyei mv zeiz gorngv, o, haaix dauh baac zoux haaix nyungc baac ih zanc mbuo buatc mbuo nyei lungh ndiev oc, mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei lungh ndiev, mbuo nyei jiu-baang, naaiv lungh ndiev jiu-baang, Meiv Guoqv jiu-baang lengc jeiv oc. Zoux haaix nyungc baac meih zoux nyei zoux, yie zoux zoux, mv duqv gorngv taux sueih bieqc mienh zoux oc. Ndortv deic nyuoqc jauv baac sueih bieqc mienh zoux. Naaic mbuo buatc oc, zien hnamv nyei fai? Buatc Tin-Hungh njaaux taux hnangv nor nyei fai oc? Yie gorngv maaih dauh mienh naaic taux yie gorngv, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, zoux nyungc zuiz mienh mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Hnangv meih mangc gaax meih zoux nyei zuiz naaic baamz jienv dongh nyungc zuiz mingh nyei fai? Sorng meih daaih zanc-zanc baamz jienv dongh nyungc zuiz mienh, Ging-Sou ninh gorngv mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Hnangv meih zoux zunh doz mienh, mienh nzuonx seix meih hnangv naaiv gorngv ninh mbuo duqv mingh tin-dorngh? Yie hnangv naaiv naaic taux oc. Meih gorngv doix-dekc Tin-Hungh waac oc. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mv daan gorngv mbuo hnangv haaix mbuo zuqc suei cingx daaih hingh oc. Mv deix zungv nyungc-nyungc Yesu njaaux naaic doix-dekc taux baamh mienh nyei nzengc. Baamh mienh gorngv mbuo zuqc hingh, mbuo zuqc zoux da'yietv, mbuo zuqc zoux haaix nyungc nzengc oc. Mv baac Yesu ninh gorngv oc, sorng mbuo oix hingh naaic mbuo zuqc suei. Yiem naaiv doic orqv haic nyei, hiev haic nyei mienh, se gorngv haaix dauh nyaiv yie njaaux nyei waac, yie Baamh Mienh nyei Dorn, yiem yie Die njang-laangc daaih nyei ziangh hoc oc, caux cing-nzengc nyei fin-mienh daaih wuov zanc, yie nyaiv wuov dauh aqv. Naaiv daaih da'nyeic nzunc oc, daaih da'yietv nzunc Yesu daaih njoux mbuo. Yesu daaih da'yietv jiex nzunc 2000 hnyangx jiex daaih oc, ninh daaih njoux mbuo daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Da'nyeic nzunc ninh daaih dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang ninh gorngv ninh daaih ziouc dongh ih zanc daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem oc. Mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih liuz, mbuo nyei sin nangh daaih gapv mbuo lingh wuonh, ziangh jienv nyei mienh duqv goiv yienc daaih buangh Yesu yiem wuov ndaamv-lungh, yiem wuov mbuonx oc. Hnangv nor, se gorngv hnangv nor nor, ninh gorngv ninh daaih da'nyeic nzunc. Ninh gorngv ninh daaih da'nyeic nzunc, se gorngv haaix dauh nyaiv ninh, ninh nyaiv wuov dauh. Naaiv jienv mbuo mangc taux haaix laanh mienh nyaiv Yesu caux ninh njaaux nyei waac, fai gorngv laaix oc, laaix ninh mv oix nyaiv mv oix nyiemc Yesu, yiem mienh mbu'ndongx oc. Maaih mienh nyaiv maiv nyiemc Yesu. Maaih mienh zoux bun Yesu zuqc nyaiv oc. Naaiv hnangv nor, yiem zuangx mienh oc, maaih deix mienh nyaiv mv oix nyiemc Yesu. Yiem mbuo jiu-baang yie gorngv mbuox mbuo oc, mv zuqc nyaiv. Mbuo zoux zuiz fai daaih nyiemc zuiz mbuox Tin-Hungh. Mv zuqc nyaiv mienh, mv zuqc nyaiv Yesu. Mbuo caux Tin-Hungh nyei maengc naaic jienv jiex oc. Mv nzauh taux mienh mangc, nzauh taux Tin-Hungh hnangv nor mangc taux. Mv baac yiem naaiv seix zaangc nor, maaih mienh nyaiv Yesu, mv baac maaih mienh oc, maaih mienh oc, zoux bun Yesu zuqc nyaiv. Naaiv hnangv nor, maaih camv nyei oc, maaih camv norm dorngx nyei, dongh mbuo mingh nyei oc, mbuo bun Yesu zuqc nyaiv. Maaih camv nyei oc, sic dongh mbuo zoux nyei oc, mbuo bun Yesu zuqc nyaiv. Maaih camv nyei oc, waac dongh mbuo gorngv nyei oc, bun Yesu zuqc nyaiv. Mv daan hnangv, maaih camv nyei oc, dongh mbuo mv daan gorngv mbuo zoux nyei, mv baac mbuo zoux nyei mv doix-diuc taux mbuo sienx nyei oc, bun Yesu zuqc nyaiv. Mbuo Yesu mienh, mbuo zoux Yesu nyei mienh, zuangv Yesu mienh, Yesu njoux mbuo cuotv daaih nyei mienh, liuz bun ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh daanh taux Yesu oc, ki Yesu oc, weic mbuo zoux nyei sic bun Yesu zuqc nyaiv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo sienx Yesu oc, i saamv nzengc oc. Yiem mbuo maengc naaic, mv daan gorngv mbuo nyaiv Yesu, mbuo zoux bun Yesu zuqc nyaiv. Yesu gorngv mv nyungc mienh oc, ninh yaac nyaiv, ninh yaac mv nyiemc mv nyungc mienh. Naaiv zeiz yie gorngv nyei waac, mbuo doqc Ging-Sou ninh gorngv oc, Haaix dauh nyaiv yie, mv nyiemc yie oc, yie nyaiv wuov dauh yaac mv nyiemc wuov dauh, dongh ninh daaih ziangh hoc. Yiem tin-dorngh Diex nyei nza'hmien oc, caux fin-mienh nza'hmien naaic, naaiv naaic gengh hiev gorx ndaam-dorng nyei jauv, donv nyei jauv nyei aqv. Weic naaiv yie zuqc mbuox taux mbuo oc, se gorngv mbuo nyaiv Yesu, mbuo zoux bun Yesu zuqc nyaiv. Ninh gorngv mbuox mbuo, naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh daaih nyei ziangh hoc ninh nyaiv mbuo. Naaiv jienv nyei oc, naaiv hiev gorx bun mbuo. Mv zeiz gorngv weic naaiv Yesu gorngv, Ziouv aah! Maaih mienh gorngv camv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Kungx dongh ei jienv Zaangc Diex zoux nyei eix wuov deix duqv bieqc hnangv. Mv oix bun haaix dauh piatv oc. Oix zuqc mbuo muoz-zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Maaih eix leiz gorngv naaiv nyungc mienh naaiv mv duqv caux Tin-Hungh yiem oc. Zoux jienv nyei mbuo zuqc zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Yie mv hiuv duqv lorqc, mbuo ganh hiuv duqv nyei, weic zuqc Ging-Sou gorngv kauv mbuo ganh nyei hnyouv. Singx Lingh oc, bun mbuo hiuv duqv, mbuo ganh haih kauv mbuo ganh liuz mbuo hiuv duqv nyei. Ih jaax hnoi maaih mienh camv nyei oc, diev mv duqv weic Yesu zuqc nyaiv oc. Maiv oix mienh ging borqc, maiv oix mienh daanh weic sienx Yesu, maiv oix mienh mangc piex mangc mv jiex, fai gorngv nzauh hungh jaa hoic ninh mbuo, jien fouv hoic ninh mbuo, ninh mbuo cuotv Yesu. Yiem mbuo deic-bung naaic mv gaengh zuqc hnangv nor, mv baac yiem dieh norm deic-bung maaih camv mienh cuotv sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc ninh mbuo zuqc jien fouv hoic ninh mbuo. Sienx liuz nyei mienh ninh mbuo tuix bouc, ninh mbuo namx hnyouv weic zuqc ninh mbuo zuqc mienh ging borqc, weic zuqc ninh mbuo nyaiv mv diev weic Yesu, ziouc cuotv Yesu, guangc Yesu, mv gan Yesu mingh. Maaih deix mienh gorngv, Meih zunh zien leiz mbuox mienh, mienh zungv nzorng. Se gorngv meih zungv ndongc naaic zungv nyaiv mv ndaam oc, meih hnangv naaiv gorngv meih zoux zunh doz mienh? Meih hnangv naaiv gorngv nyaiv, meih gorngv meih douc Tin-Hungh waac mienh, gamh nziex gorngv mbuox mienh. Yie haiz maaih deix mienh gorngv, zoux zunh doz mienh zoux gorngv ih zanc nzauh gorngv, nzauh gorngv mv maaih mienh longc ninh mbuo zoux gong, nzauh taux ninh mbuo duqv nyei nyaanh hlaax. Maiv doic gorngv mbuox jiu-baang mienh gorngv taux gorngv naaiv se zuiz, oix zuqc gorngv hnyouv guangc zuiz, gorngv dongh mienh oix muangx nyei hnangv. Gorngv taux zuiz jauv mienh nzorng haic. Yie dau taux ninh mbuo, yie gorngv mbuox ninh mbuo dongh nyungc mienh oc, ninh mbuo mv puix duqv zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh mbuo oix zoux zunh doz mienh zoux duqv nyei lorqc, oix zoux fin, oix zoux saeng duqv nyei. Mv baac mv zeiz douc Tin-Hungh waac mienh. Zunh nyei mienh zeiz lorqc, sing deix naaiv sing deix wuov, da'hnangv mienh zunh meih mengh dauh nor, zunh zuqc deix zunh mv zuqc deix baac, simv deix naaiv simv deix wuov baac, zunh nyei mienh aah, dongh hnangv nor oc. Mv baac douc Tin-Hungh nyei waac mienh, zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh oc, zunh nzengc Tin-Hungh nyei waac mbuox mienh, weic bun mienh oix hiuv duqv Tin-Hungh, oix hnamv Tin-Hungh, oix ei Tin-Hungh, oix bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Mangc mv zeiz mangc taux minc zinh, mangc taux hoz nqaang yiem wuov tin-dorngh nyei ziangh hoc. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Yesu gorngv, ih jaax naaic maaih mienh camv hnangv nor. Yesu aengx daaih nyei hnoi oc, ninh buatc mbuo hnangv haaix nor? Mbuo nyaiv ninh nyei mienh fai? Mbuo zoux bun ninh nyaiv nyei fai? Mbuo ging jienv hnyouv oc. Ninh gorngv waac-meiv, waac-beiv, ninh gorngv maaih dauh mienh nor maaiz ndeic daaih bun mienh tengx ninh mbuo goux, liuz bieqc-ziouv mingh go nyei, bieqc-ziouv nzuonx nyei ziangh hoc mangc gaax dongh dauh mienh bou nyei mienh naaic hnangv nor zoux oc. Zueiz jienv wuov zuov fai? Fai njormh nyei fai? Fai yietc nyungc ndeic mv zoux fai? Naaiv deix hnangv nor, mbuo duqv caux ninh yiem, weic zuqc mbuo mv nyaiv ninh fai? Weic zuqc mbuo nyiemc ninh fai? Weic zuqc ninh nyiemc mbuo sai-gorx fai? Nyiemc mbuo zoux ninh sai-gorx fai oc? Se gorngv mbuo a'hneiv ninh nor, mbuo oix zuqc siev jienv ganh nyei maengc, oix zuqc ndaam jienv ganh ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan jienv Yesu mingh. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo duqv nzengc lungh ndiev, mv baac ndortv dongh wuov jaaix jiex bun mbuo naaic gengh maiv lamh longc. Oix zuqc siev ndaangc cingx duqv siou oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc diev ndaangc cingx duqv njien-youh, oix zuqc siev ndaangc cingx duqv siou, oix zuqc bun ndaangc cingx duqv buonc, oix zuqc suei fai ndortv oc cingx daaih duqv hingh. Hnangv gorngv yiem mbuo deic-bung naaic mbuo mv maaih nyungc taux oix zuqc seix oc. Yiem Zong-Guoqv deic-bung zuqc seix, yiem Janx-Nqorngv Beu zuqc seix, yiem dieh norm deic-bung zuqc seix. Yiem mbuo naaiv mv baac zaih dangh nziouv zanc mbuo mv baac zuqc seix, zuqc sinx taux mbuo nyei sienx fim lorqc. Sinx taux mbuo nyei sienx fim nor mangc gaax mbuo hnangv nor ziangh oc. Hnangv Yesu naaic mbuo ih hnoi nor, Yesu naaic taux mbuo mouz dangh mienh. Yesu ninh hnangv nor gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv oc. Haaix nyungc ga'naaiv? Ih zanc yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, duqv nzengc nyungc-nyungc mbuo maaih oc, nyaanh, biauv, cie, haaix nyungc baac dongh baamh mienh oix nyei. Mienh zungv heuc mbuo benx butv-zoih mienh fai oc, duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv oc. Mv baac zuqc guangc mbuo nyei maengc oc, zuqc guangc mbuo nyei maengc, dongh dauh mienh mbuo duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Mbuo duqv haaix nyungc maaih lamh longc oc? Maiv lamh longc yietc deix. Mbuo nyei maengc naaic gauh jaaix jiex, maiv maaih haaix nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv haih maaiz duqv mbuo nyei maengc, haih maaiz duqv mbuo nyei qiex dongh Tin-Hungh bun nyei. Mbuo mangc oc, ziex dauh butv-zoih mienh bueix jienv ndau daic, maiv maaih zinh nyaanh haih tengx duqv ninh mbuo. Bueix jienv ndau daic oc, maiv maaih haaix dauh yiem ga'hlen. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nzuonx seix oc, maaih mbuo hmuangv doic souv zunv mbuo ga'hlen, mbuo zungv funx jaaix aqv. Maaih deix doic souv jienv mbuo ga'hlen zungv funx jaaix haic. Yiem mbuo seix zaangc naaiv, yie gorngv mbuox mbuo nor, naaiv naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei oc, mbuo maaih nyei yiem naaiv baamh gen naaic, oix zuqc longc weic Tin-Hungh. Oix zuqc longc weic Tin-Hungh siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mv dungx piatv oc, mv dungx piatv dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei mouz deic. Zinh ndaangc mbuo liemh heh zungv maiv daaih. Ih zanc mbuo daaih heh cuotv jauv zungv cuotv gaengh ndaangc zungv haih caaiv duqv ndorpc nyei. Mv baac zoqc nyei lorqc, yie sienx gorngv zueiz jienv naaiv mienh mbuo daaih a'ndorm cunx heh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hnamv taux dongh mienh mv maaih heh yiem dieh norm deic-bung, mbuo bun deix nyaanh mingh tengx ninh mbuo maaiz heh. Weic Tin-Hungh, weic Tin-Hungh nyei mbuox bun mienh duqv heh daqc. Hnangv Janx-Lauv deic-bung nor, mienh mv maaih heh daqc, fu'jueiv mienh lunx mienh gapv nyaanh daaih maaiz, ziex laengc heh bun mienh daqc yiem wuov. Ninh mbuo duqv daaih zungv sienv duqv daqc nanv jienv corc caaiv jienv nie-mbung mingh. Mbuo hnangv nor weic Tin-Hungh nyei fai oc? Mv dungx piatv dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Mv dungx piatv oc, Tin-Hungh heuc mbuo ziangh nyei yiem naaiv seix zaangc. Mv gunv duqv nzengc lungh ndiev nyei nyungc-nyungc oc, baamh mienh, se gorngv baamh mienh oix nyei, hanc nyei, mv maaih hnoi gaux aqv. Yiem naaiv seix zaangc nor mbuo sienx gorngv zinh ndaangc mbuo taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih oc, mbuo duqv mv dien hnangv, mbuo yaac buangv hnyouv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv buangv hnyouv naaic nor, mv maaih haaix nyungc bun mbuo gaux. Ih zanc, ih hnoi, ih gitv lungh ndiev, ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Se gorngv yiem mbuo maengc naaic mbuo mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, mv maaih haaix nyungc buangv hnyouv bun mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, baamh mienh nyei hnyouv hanc, baamh mienh nyei hnyouv mauv, baamh mienh nyei hnyouv oix nyei, mv maaih hnoi gaux. Gorngv Seix Zaangc Sou 5 zaang 10 yiemc ninh gorngv, hnamv nyaanh nyei mienh, nyaanh yietc liuz maiv gaux. Hnamv zinh zoih nyei mienh, leiz zinh yietc liuz maiv buangv hnyouv. Naaiv yaac kungx-morngh. Gorngv Seix Zaangc Sou 5 zaang 10 yiemc. Duqv mbu'ziex duqv deix naaiv gaux lorqc, duqv mbuo naaiv gaux lorqc, duqv mbuo naaiv gaux lorqc. Zinh ndaangc duqv 1000 naaiv gaux lorqc, duqv 10000 naaiv gaux lorqc. Yiem naaiv lungh ndiev nor, mienh camv gau lungh ndiev yietc buonc mienh 1000 nyaanh mv maaih. Mbuo yiem naaiv mienh naaiv, mouz buonc mienh funx benx butv-zoih nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc mbuo butv-zoih mienh oc? Mbuo maaih cie niouv, mbuo maaih norm dorngx heuc refrigerator, duqv yienh oc, dapv ga'naaiv. Mbuo maaih TV bun mbuo mangc. Nzengc-nzengc mbuo yietc buonc mienh maaih norm phone oc, zeiz hnangv. Naaiv lungh ndiev deic-bung funx butv-zoih mienh. Zorqv mbuo mv hiuv duqv nor mbuo mangc wuov mbuo nyei YouTube fai mbuo buatc oc, lungh ndiev mienh, 300,000 nyei mienh juangc 10 norm horngc naamh nongc yiem India deic-bung. Mv zeiz sunx oc, mv baac mienh mv maaih ndau, mv maaih mienh hnangv nor nongc. Yietc biauv mienh oc, yietc hnoi oc, juangc yietc donx hnaangx nyanc, yietc norm bun nongc mv dien cau daaih mv maaih lai, mv maaih nyungc mv dien hnaangx hnangv, juangc jienv naaic nyanc. Nzie jienv maengc, mangc Paa Maa deic-bung oc, mbuo buatc taux. Mbuo naaic mbuo hnamv zaaic nyei, Tin-Hungh bun mbuo nyungc-nyungc. Ging-Sou ninh gorngv, hnamv nyaanh nyei mienh, nyaanh yietc liuz maiv gaux. Hnamv zinh zoih nyei mienh, leiz zinh yietc liuz mv buangv hnyouv. Naaiv se kungx-morngh. Cong-Mengh Sou 27 zaang 20 yiemc ninh gorngv, yiemh gen caux zuqc mietc nyei mienh yiem nyei dorngx yietc liuz maiv buangv. Deic nyuoqc naaic mv buangv yietc liuz oc. Mienh nyei m'zing buatc oix duqv nyei yietc liuz maiv gaux. Cong-Mengh Sou 27 zaang 20 yiemc oc. Zinh ndaangc duqv norm cie huv niouv jienv oc, mingh zungv haih daic nyei, mv baac mv gaux. Ih zanc mbuo duqv norm longx gorngv mv baac mbuo mv gaux, buatc mienh duqv ga'yaauc deix, mbuo haih oix duqv ga'yaauc deix. Zinh ndaangc mbuo juangc ziepc biauv mienh, 10 dauh mienh juangc norm biauv-dorn bieqc gaengh cuotv gaengh cuotv haih zong doic daic nyei oc. Mv baac ih zanc mbuo biauv hlo deix, mv baac mv gaux, mbuo oix nongc gauh hlo deix. Yiem lungh ndiev oc, ih zanc Meiv-Guoqv deic-bung ninh mbuo buatc lorqc, maaih deix mienh gorngv yietc dauh mienh qiemx zuqc 200 square feet biauv hnangv, ndongc duqv yietc qongx dorn hnangv. Ih zanc ninh mbuo gomv biauv-dorn nyei Meiv-Guoqv deic-bung oc, biauv-dorn daaih don jienv wuov ndau faix nyei, gengh yietc dauh bieqc mingh bueix, bueix yiem wuov nyanc yiem wuov, mbuo daaih gengh qiemx zuqc naaic hnangv. Gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo nyei hnyouv mv buangv hnyouv mv gaux naaic, mv gunv Tin-Hungh ndongc haaix ceix fuqv bun mbuo yiem mbuo nyei deic-bung oc, mbuo yaac mv maaih hnoi buangv hnyouv. Se gorngv mbuo mv bun hnyouv oc Tin-Hungh, mbuo ei baamh gen nyei hnyouv hanc zoux oc, mbuo piatv Tin-Hungh nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Jienv jiex nyei yiem naaiv oc, jaaix jiex wuov nyungc oc, jaax-zinh nyei naaiv lungh ndiev naaic mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc oc, maiv maaih haaix nyungc haih tiuv duqv mbuo nyei maengc nzuonx. Mv dungx ziangh liuz taux qiex dangx gorngv feix duqv, feix duqv, feix duqv oc. Ziangh gorngv yie a'hneiv, yie a'hneiv, yie a'hneiv. Sienx Yesu nyei mienh oc, haih buangv hnyouv nyei yiem naaiv maengc, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Yesu gengh longx haic yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo haih buangv hnyouv yiem naaiv seix zaangc naaiv Tin-Hungh gengh longx haic oc. Bun yie maaih hmuangv doic, bun yie maaih auv, bun yie maaih fu'jueiv, bun maaih cie, maaih gong, naaiv gaux bun mbuo, bun mbuo maaih nyanc maaih hopv. Ye^le^mi Sou 31 zaang 14 yiemc gorngv, Yie oix bun sai mienh buangv hnyouv. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, Yie oix bun sai mienh buangv hnyouv bungx zuoqc nyei ga'naaiv, yaac oix bun yie nyei baeqc fingx weic yie zoux longx nyei sic buangv hnyouv. Bun taux ih ginv lungh ndiev nor, yie oix bun yie nyei zunh doz mienh, yie oix bun yie doqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh buangv hnyouv bungx zuoqc nyei ga'naaiv. Buangv hnyouv dongh Tin-Hungh bun nyei ga'naaiv oc. Buangv hnyouv dongh Tin-Hungh bun cuotv daaih nyei ga'naaiv, duqv siou nyei ga'naaiv, buangv hnyouv duqv nyei yiem mbuo nyei maengc. Zunh doz mienh zuqc hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv heuc duqv mauv oc. Liuz baeqc fingx ninh hnangv nor, baeqc fingx mienh ninh gorngv, ninh oix baeqc fingx mienh hnangv nor, oix bun baeqc fingx nyei mienh, jiu-baang mienh oc, oix bun jiu-baang baeqc fingx nyei mienh zoux longx nyei sic buangv hnyouv. Mv zeiz maaih ga'naaiv buangv hnyouv oc, zoux longx nyei sic buangv hnyouv. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou ninh gorngv mbuo zuqc butv sienx fim nyei zoih. Maaih camv gorngv mbuo benx butv-zoih mienh butv baamh gen nyei ga'naaiv nyei zoih, mv hnangv wuov Laa^saa^latv butv sienx fim nyei zoih. Mbuo oix ziangh seix oc, mbuo oix ziangh seix hnangv butv-zoih mienh, mv baac nzuonx seix hnangv butv sienx fim nyei zoih Laa^saa^latv wuov nor. Mv zeiz hnangv nor, ninh mbuo maengc ninh mbuo ginv ziangh yiem naaiv seix zaangc. Kungx Tin-Hungh hnangv oc haih bun mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Kungx Tin-Hungh hnangv oc haih dorh mbuo nyei hnyouv mingh duqv duqv horpc jauv, mingh duqv mbuo oix zuqc mingh nyei jauv. Ih jaax hnoi mbuo nyei m'zing oc, mbuo duqv buatc nyei, lungh ndiev nyei nyungc-nyungc oc mbuo buatc oc, mv maaih nyungc yietc liuz. Mingh cie huv laanh oc, cie buangv nzengc cie huv. Jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo mangc gaax, mienh gox mienh nor, ninh mbuo niouv deix loz cie ndau wuov oc. Niouv loz cie naaic ninh mbuo hnamv gorx, ninh mbuo piun, ninh mbuo fioux, ninh mbuo zoux corc ziex nyungc. Zinh ndaangc loz-hnoi mv baac mbuo mangc cie huv laanh benx hieqv waaic nzengc, mv maaih jaax-zinh. Maaih jaax-zinh naaic, mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh jienv jiex naaic hnangv nor, jangx jienv lorz mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei hmuangv doic nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh. Duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv oc, mv dungx weic ga'naaiv bun mbuo ndortv lingh wuonh. Mv dungx weic ga'naaiv weic bun mbuo ndortv mbuo nyei hmuangv doic. Mv dungx weic ga'naaiv bun mbuo ndortv duqv jaaix jiex bun mbuo maengc nyei jauv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. So mbuo juangc jienv daux gaux oc. Yietc tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm. Zaangc Diex Ziouv, meih naaic yie mbuo, duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv, duqv nzengc nyungc-nyungc ga'naaiv, mv baac zuqc guangc yie mbuo maengc, zuqc mietc. Yie mbuo duqv nyei naaic maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Gengh maaih lamh longc. Maiv maaih haaix nyungc haih tiuv duqv nzuonx yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo mangc taux naaic gengh jaaix haic, dongh yie mbuo maaih nyei qiex diemv diemv yiem Ziouv daaih. Yie mbuo haih mingh haih daaih se bangc kaux Ziouv nyei en hnangv. Yie mbuo ih ndorm duqv zueiz jienv naaiv, duqv souv jienv naaiv naaic bun cing Ziouv nyei en bun taux yie mbuo nyei maengc. Se gorngv Ziouv nyei en mv bun taux yie mbuo maengc, yie mbuo mv haih tauv qiex, yietc diemv qiex mv haih tauv hnangv, yie mbuo daic mi'aqv. Ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv naaic, bun yie mbuo bangc kaux Ziouv naaic hnangv nor. Nzunc-nzunc yie mbuo tauv qiex bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo taux naaiv daaih, taux norm deic-bung daaih, Ziouv gengh ceix fuqv bun yie mbuo camv gormx fungc aqv. Zaangc Diex, yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, bun yie mbuo zaah mangc gaax haaix nyungc bun yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix. Cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc, maiv maaih haaix nyungc haih bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem naaiv seix zaangc, haih ziangh duqv doix-diuc Ziouv, haih ziangh duqv ei jienv mouz deic, bun yie mbuo mv duqv guangc yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, guangc yie mbuo ziangh hoc, guangc yie mbuo qangx, piatv dongh Tin-Hungh heuc yie mbuo zoux nyei. Mv baac bun yie mbuo gengh zuqc siou jaaix ga'naaiv, siou jaaix ga'naaiv haaix nyungc, Zaangc Diex. Nduqc nyungc dongh yie mbuo haih dorh jienv mingh lingh wuonh nyei jauv, dongh yie mbuo haih longc weic Ziouv hnangv, Zaangc Diex. Cuotv liuz naaic maiv maaih haaix nyungc oc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo gengh hnamv longx deix, Zaangc Diex. Yie mbuo gox jienv mingh, maaih ziex nyungc yie mbuo zuqc zaah, ziex nyungc zuqc yienc, Zaangc Diex. Tov Ziouv goux jiu-baang nyei mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih zunv yiem Ziouv, haih zunv dingc hnamv Ziouv, zunv dingc lorz Ziouv, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux. Weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, ninh mbuo hnamv Ziouv, ninh mbuo ei jienv Ziouv lingc zoux, ei jienv Ziouv lingc ziangh, Zaangc Diex. Naaiv nduqc nyungc ninh mbuo ganh ginv ei hnangv. Haaix dauh, haaix dauh, haaix dauh mv maaih haaix dauh aapv duqv ninh mbuo, mv maaih haaix dauh kuinx duqv ninh mbuo. Mv baac Singx Lingh nduqc dauh hnangv haih zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, bun ninh mbuo haih zipv Ziouv nyei waac, haih yienc ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo haiz nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie mbuo hnamv longx deix. Zaangc Diex, yie mbuo maaih yietc hnoi gaux nyanc, naaiv gengh gaux haic bun yie mbuo. Yie mbuo mangc taux dongh yie mbuo nyei doic, mangc taux yie mbuo hiuv duqv nyei mienh, dongh ninh mbuo zungv maaih nyungc-nyungc mv baac mv haih nyanc aqv, weic zuqc ninh mbuo maaih baengc, weic zuqc ninh mbuo maaih ziex nyungc haih daic nyei. Gengh mv maaih jaax-zinh, mv maaih lamh longc bun ninh mbuo. Maengc naaic gengh jaaix jiex, wangc siangx, ninh mbuo sin wangc siangx gengh jaaix haic bun ninh mbuo, dongh ninh mbuo maaih nyei qaqv maaih banh zeic bun ninh mbuo longc weic Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo zungv caux jienv mbuo juangc jienv baaux. Diuh nzung se naaic taux nyei waac gorngv, maiv maaih Yesu maengc maiv lamh kaux. Maaih Yesu se maaih lamh kaux. Maiv maaih Yesu maiv haih duqv yietc liuz maengc, mv baac maaih Yesu hnangv ih ndorm mbuo haiz nor, mbuo gengh duqv nzengc nyungc-nyungc oc. Mv daan duqv yietc liuz nyei maengc hnangv, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nyei en yiem mbuo maengc, mbuo haih zoux weic Tin-Hungh oc. Maiv maaih Yesu. hnamv yie. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh. Sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih Yesu, maiv haih duqv njoux. Kungx Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu zoux ziex nyei ga'naaiv fiqv zuiz, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh. Sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.